Tapos usap ang iyang papa. Kung mag-inom na, lain-laing imnanan. Ang pamilya nila palahubog sa tanan. Kada adlaw nga mo adto sa tindahan, magpainit daw sa ilang tiyan. Inig pa mauli niya mga hubog na. Abanti ka usa, atras mo kaduha. Sadya yun sila, usahay magkanta-kanta. Bisag dili na maklaro ang litra. Kung sila maglalis, hinayra ilang tingog. Bisan pa og hubog, dili yun mangisog. Dili mag-away, pirming magsinaptanay.